Santlena atang thadose karan tawgano atangna egi sibu karan lo Santlena natadi kaino atangna mi aidi ituda konjaba ituda konbabu karan kawbrone Santlena angang nang yam henjilakanu ko ibani sibu luhungaga launa leinarabatu mangaikre nangna khalisi atangna nang angang do hainu haiba nang ko yam usitabra haibabu nang hujik chapkhairaga hatni se asi haiduna amuk hena jena hekta konchili Santlena atang se thadoba sorga phulemi thadose atang su tapna thadorai Santlena thingi se tumu aishu tumuragi atangna yam tumninge ba Santlena yam tumninge asi haiduna hakamga chanchinai atangna masi pikru se kadar fadar yam kankreda Santlena as ai thokragi atangna ngaiko maiga muthalamu ai amta tumkige kangkhalga si yepsilamu asi haiduna atangdi phamungda kakatuna tumkre Santlena belida koi thokna nushiroi dorida nangse Santlen ngang dana kangkhaldu yepsili atangna kayeba jikido Santlena o kaishunati tahodrido yam phaiko asi haiduna mamai fat laithokpaga tungdagi atangna tap pharaduna khangjingchingi khongpam chahodaduna Santlen su atangi mathakta optuna tushili Santlen ikai boy kai boy fuk hogat ke tawi thangnaba mikupta atangna chejet konchilai atangna hiha ngasidi aiga tumba tare nang Santlen mamitu laukthok laga yenglai atangna noklaga khonjel tabla upai lete nangna namit laukthok la su ngasidi asi hairaga makut namana Santlen da koli makut namana phajub chingkhalai Santlen mihunga mafam marang khangdre laibakta humang marik marik sukarai atangi mataudo Santlen di awoi maki phatana khankre aduna khonjen kalab Santlena atang asi haiduna nampuda atangpu inthoklaga haugalai aduga saurapna Santlena nang yam henjile adumaina tawbada oiradi ai nang nanakta sungsang hek changaroi ngaside tungphat onthoklaga chatpa hawi amuksu atangna khudang da farai atangna mikhubi ngai khose amta saukhinuba mina chumna nusidana fagi tawraga awenki ga sawi Santlena nangi do fagi raha atangna mane Santlena nangi fagi do natai jade atangna seba sauranu bako natai jada fagi do ai tawraroi haiba matung Santlen atangda mamit pairap yenglai atangna amuk haidai aida haibado nangi akhuba namit aniduna khana yenglakwa mit yengdo adune aigi thamoisina khwaidagi kijabase suktok lamba Santlen du nokthorei aduga Santlena khadrak haisini asi haiduna oina boy keza boy khuningna atangi mabukta nan boy kai boy haifet thilli atangna harese matam se yam thenge tomoro ko Santlena nangsu tumhoro ko fajana isu thokrage atangna good night asumna asum haukibana matam khra haukre atangsu Santlena haiba thabak tu yauksinaba tawri interview numitni Santlen ngasidi yau yam nangana haugali thabak ingkhang loisiladuna iru maithajaraga firon asengba setladuna sujadeba khuramle loiraga chakhumda changduna chaloli ritasu irujaba loiraga mafi honglaga changlai Ritana ayuki duka se ichana loina tharamle ne ngasidi Santlena hoi nomcha Ritana atangi interview dubu pung kya dani haikene Santlena pung drama thoidani nomcha Ritana phare phare ado mabu hogal hautriba ne Santlena hogal hautriba male nomcha Ritana yahausina thengkibasina muktoiba masi angang sidiba ado ayukti kari mathenja sepa Santlena indomcha atang do ngarang di ayeng ayukta pangnamcha sikaina hairambani Ritana amu haura bra mana chage hairiba pangnam dusu beson gi oiramoi kanglayen pangnam oiramni Santlena hoi Ritana kanglayen tingbasu nate masal susuna laite renamna si hayu ko Santlena hoi indomcha cha thakpa loira fawbada atang haugalaktre Santlena haudokpa karai Santlena thong thilaga atang hogalo thingi pung se phaneyam tare ko atang su thongdu fathang dorai aduga atangna
ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕꯗꯣ ꯃꯦꯝ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯆꯥ ꯊꯛꯀꯦ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯁꯨ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯔꯤꯇꯥꯁꯨ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯍꯧꯗꯣ ꯊꯦꯡꯃꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯉꯁꯤꯈꯛꯁꯤꯕꯨ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯨꯡ 6-7ꯇ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯍꯧꯅꯒꯦ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯑꯁ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯆꯥ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯆꯥ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯁꯤꯛꯏ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯁꯤꯛꯏ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯛꯄꯒꯤ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯇꯥꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯗ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯗꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯅ ꯂꯤꯠꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯣꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯩ ꯋꯥꯒ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡꯆꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯆꯪꯍꯜꯂꯤꯉꯀꯥꯟꯗꯅ ꯁꯨꯡꯆꯪ ꯆꯪꯉꯛꯑꯔꯣꯏ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀꯤ ꯕꯇꯝꯗꯨ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯆꯤꯟꯒꯗꯨ ꯈꯨꯝꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯔꯞ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩ ꯈꯨꯌꯦꯡꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯇꯦꯅ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦꯅ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯪꯒꯥꯎꯁꯦ ꯑꯥꯏꯔꯟ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯞ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯁ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯇꯥꯡ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯪꯒꯥꯎ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯦꯁꯟ ꯄꯦꯔꯣꯠꯂꯣ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯦꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯃꯁꯝ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯄꯣꯁ ꯇꯥꯔꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯋꯥꯁꯦ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯨꯝꯃꯁꯦ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟ ꯀꯩꯀꯩꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯕꯣ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯁꯨꯔꯦ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯂꯒ ꯕꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯂꯛ ꯑꯇꯥꯡ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩ ꯃꯔꯦꯟ ꯈꯨꯔꯝꯂꯒ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯦꯂꯛ ꯆꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯔꯐꯣꯔꯃꯦꯟꯁ ꯑꯦꯇꯤꯆꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤꯈꯨꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯅꯥꯎꯁꯦ ꯀꯪꯉꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯊꯛꯀꯦ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯑꯇꯥꯡꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯤꯈꯨꯕꯤ ꯄꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟ ꯃꯤꯈꯨꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯈꯨꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯇꯥꯅ 이제 아이디 까나 오이러보이 닝고래 나제디 마기 가다 레람거니예 아당나 호이 파레 두디 아이 피엠도 홍루키게 이제다수 짜로로나 하이게 아당수 프랍프랍 마탁다 까라이 피 홍다바 마카이 산틀렌기 가다 하나 짱이 산틀렌수 나콕두나 tumli 아당수 꼬이다나 프랍프랍 짱라가 산틀렌기 난간다 헥다 뽀뽀 타질리 산틀렌수 강보이 까이보이 파다호갈라이 아당 오이람바두다 마미투 노이라가 하감 짤리 Atangna Santhlengi mana pairaga hojikpu nupina tuma matamla ha hogolu yam thuna sasat Santhlena as naise thado sum thabak leitena tumbani Atangna khara tumladi yare chalo lamo angang badu ko chini thumna champra ga du thao hauna lamo ko Santhlen isau langlap hoi he Atangna isau gulang ine mase Santhlena langdi he Atangna chalo dudi Makada kumlaktuna chaloli Santhlen lon baloiraduna atang hoina famliba adomda puthorakle chadu amamampi Ritana atang interview di kamai tawe atang na cha thakna nungaye as loire osti amakhak aduga lakliba candidate ti kun muk suida aingodagi hena matik sawa mayam su yawida thajade Santhlena sikhandrasu kaishu kaideda sum try toradi fai haina tobani
Atangna hoi ne adubudi. Ritana mathangdasu try tawa mayam ama yarise imai pima kaisumta khalunu chasidi. Atangna ai budi kaisu khandeda. Asumna numitugi numidangi matam oiragle mahosagum chak ising chanaraga magi famungda changladuna pothanakre. Shanthalensu magi kada changlai. Pamung tharaduna mai muthatlaga tumnaba pamungda karakle. Hipthabaga atangda message thagi haiduna phone du hek paikhatpaga atangi message amma leirami. Ngasidi purnimane thawal yengse mathakta karo ai ngairamage ko. Karam kanda tharakpano haiduna pung yengi 9:35 hojingna pung kya tarage haiduna yengpa matamdadi 9:46 salame. Santhlen fuk hogatlaga mathakta parap karai. Atang famduna leirami. Santhlen su changshinduna fami. Mamit pairap atang na yenglai mit yengduda Santhlen su gyan tai. Santhlen taplap ai nangi message lakpado masai kai khangdi hojikta uye hek ubaga karaklishini. Atangna uroi nangdi ko asi hairaga tunglomdagi Santhlen gi lengjumda koli. Santhlen su atangi pambomda ngatharaduna hairai. Thawal yengbaga se yam haira male ko. Purnimani thawal yengsi kaina. Atangna nangna tambibada hairine adomi khubia kainom hangene. Santhlena hango. Atangna nangna PhD tawridubu kaigino matam mangnaba thabak ama kok try tawuna fatro master loire yare dana. Santhlena atang aibu pukpirami imado mahakti nupina professor oibase yam pamjarami hayi. Abungna haibadasu imaduna aise nupinina professor ohensi kainasu hairamba male. Sakang haudrabasu imagi ningbasi matangdi tunghange khale. Aina magi seba tawjabasu fangde. Magi ningbase asi matangdi tunghalaga aibu pukbibagi laman singba saklasan. Atangna nangi ningbado soidna tungbo oyuko. Ado aina ada lairingaidasu nongmata noigi mi laktabra. Atangi pambomda monkhangnaramba Santhlen tapna hogalai. Santhlena atang ai muktonba ai muklaibak thibi ningol sibu ani suram gadrane. Makhoi gi mayokta lepkhre haiduna aibu makoina warau khra male nongmata lakte. Khoina naudi mana chatringai amukti laame. Adugi matungdagidi amukta lakhidre. Aina ta makhoibu nungsijabani. Adubu makhoinadi aibu kaukhra male. Kaufam chuthoe asukkuiba chahi mari mangase laktrabanina. Asi haiduna Santhlen tapna mapi tarai. Atangna kapiro kapkanu se angau bisidi kai kapino nangidamak ai leribasidi. Santhlena atang asi haiduna atangda konsili. Atangsu makut aniduna konsilai. Santhlen kapna atang aigidi yumse natana changchafam leiti aigi asati nangne aigi damak thamoi sengna lepiba misakse nakaknane nang wakal hongkino ibu kaukiganu ko aibu adum punsi chupa nungsiduna layuko karigumba nangna aibu mirairabadi yam wani. Asi haiduna angang masagum hikna kablai. Atangna se mikhuvia kapkanu se nangidamak ai ima baba akhoi asu yam leiribasidi se kapkanu mi soidana tanarani se changasi se. Atangna mikhubigi tarakliba mapi adubu makut ani changduna taithokpi. Makhoi ani changlakduna masa gi famungda hipnakhre. Mathangi numitki ayukni ngasidi Santhlen college satkadauba lei haiduna chak nganta thongli. Rita su mateng pangli. Mathaktagi atang phingna mamabu kauduna kumtharai. Atangna ima o ima. Ritana ai sida leine kedaurage la lakpadu mangaire kukaula kause. Atang harauna la lavane. Ritana kedaurage badubu. Santhlendi tingak atangi mataudu yengi. Atangna wo aina ngarang yaruba thabakto khalle hauji hairaini coming Monday sidaigi office lakpa yare haye. Santhlen su khanglaw khalai. Santhlen aya asengkiro. Atangna asengkine. Ritana nungaireda.
Nongma nongma hauki matamdi khangaude leptana chatpa matamgi khongchatni aikhoina thingluba khamluba ngamba nate matamgi ichelna leptana asum chatpada miyoibagi punsidasu ahongba kaya ama pirari ahongba naiba matamni telaba matamsida ahongba kaya amasu lagli ahongba mayam asigi manungda hongdaba ama hairabadi atangi firep amadi Santlengi khongfam asini atang su ngasidi manager oirare piklingaidagi laik laisuda puning lupsaduna lakpi Santleni master level da gold medalist oikiwini lecture oina puna PhD loisinkhre laik laisu phabagi haunabi thabaksu atumak mafangle hojingna college amada assistant professor oina leirare do kulana pokpirabasu mabu makhong sombiduna phajana nawyok nakon biduna magi ningbu thunghan bikiba loya amadi Rita dasu kaka amadi indomcha haiba mingau semdokladuna pabung ima haina ngasidi mingaurare ayuki matamni atangsu office atnaba loisili Santlensu college atnaba magi kada loisili makhoi animak loisinba loiraduna chakhumda chak chanaba kumtharai Ritana lao thengkhrani ne noibo Santlen famduna magi chak saruktu chinsinduna chaba hawi atangsu Santlena ima Rendi kenjang leirauge halakpata leirake college ta yawpa marupta ngasidi fanglaktoine Ritana oh ngasira fangdoribado kaisu leirakanu leigi hairasu halakpada lamlongdagi champut chanaba karino hegenglo Santlen hoi ima atangna yen kg malero Santlena taningde he chaninglaga nathanda leiraga chao sida thonglani aikhoina yen charaga babunga imagadi kai chadoiba atangna yen leiroi haraga hayeng bazar chaluse office satpada senaba fruit ka khangrau ga leibiu Santlena is nangi tulopduna thamjiluko atangna ibema aigi hekru manada yomba tolop sidi mittana mabau konade aigi thani ahungi tolop to nangondadi tha amada fanglini ko yam lisalanu Ritana yarese maraido kona tawnaro atang nangsu nachega chap mananu ko Santlen chak chaba loiraduna haugatkre Ritana chak sibu khara yana chakhiba yadro horen charam chadatnarani nasado halakpadadi padrak tarani atangna laisabini na figure semli oiramni e Ritana hai nang masuk ngangdana leiranu sasa chau chak to Santlena makut hamna hairai Santlen ima horendi hospital la changlaga chaning thangba phawdise kaigino haido amta yengthorake Ritana hoi yengthorao Santlen di thokre atang su loiraduna haugatkre Santlen college changlure hospital chatkani haiduna college dagi maruki paisa mayam du pairaduna hospital da lai hospital manungda asum changlai Santlen mangaktu nage ta koyeng yengduna lakli thanglamba khongthang adu chap lepi yetlomgi room amada lairibadu mitta khangu urai doctor amasu leptuna wangang ba ui kari hairibano haibadi khangde maru lukthaduna famlibi mema saru polangda unsa tamakupladuna famungda yataduna lairiba mapakula mapagi khuyada upai letrabi amagum famlibi sananu khanghaude makhoibu ubada Santlen koktagi khong phawba tujunkiba thong mayada changsinduna ngangnaribadu haifet tai doctor ima hoina selse leiragadi operation gi wadi ngasimak hujingmak kudaksida tawba hekta yarabani pabunggi anabasidi kuina thamjinbada khudongthiba thokadaba anabani me mana ibunga doctor nongmani ni sida tawnaba tawsiko doctor hani madudi ayamuk thokjakhrage matam amada Santlena makoibu waraujakhrafasu ngasigi mikupsidadi khanghaude karamba narol da changlakhibano Santlen gi miluda pirang ihaurakli doctor thoklakpaka Santlen doctor kenomta doctor yani hekta haibiyo Santlen asigi patient sibu doctor patient sigi oiragadi aigi room da oina chatlaga wari sasi Santlen ani doctor makoi ani doctor dugi room da changlai doctor yani hekta fambiyo Santlen su doctor gi table mamang da thariba chokri du da famthai doctor kari tana seba Santlen hojiki patient gi anabadubu doctor na mitki anabane diabetes ki mita tainarakbane fibam se yam lure question khrabadi uwa phangdabagi chance yam na wangi
Santlen khanghaudana miludagi pirang sintharagliba mapi adubu taithokna doctor makhoigi changadaba selsi kayano doctor ru tingak Santlen da yenglai doctor gi mityeng do Santlen su gyan tarami Santlen doctor kishu singnaba tawbigano achangba sel do ai puthok sage kayamuk changani doctor na around 80-90 gumbadi changani Santlen bag dagi cover na yuma paisa du puthorai Santlen se doctor lak amani aremba paisa duna makhoigi hidak langthak leibada mateng oisano doctor na ado hojiki patient duga somga kari mari Santlen ngaiak tuminna lei aduga taplapa khonjelda ai makhoiga lekai amata da lemina jabane hojikna ai khurai da le jabane doctor na oh ado somgi mingbu ming haige tawbaga Santlen gi phone du khinglai kanano haiba yenglubada Rita oirami mabu unaba mi lai hairai phone thambaga Santlen na doctor hemu yaujakrage doctor na ado somgi ming Santlen na oh Santlen ming hairam laga Santlen su hobe thorai masagi anabaga amata yengdana tholakpada amuksu cholaba mapabu yengjarami Phana fatrabasu ipa kaubanina Santlen su khara khajik nungaitabadi pokjarami mayumda chatle mabu unaba mi lai haibutusu unare mi chatkibaga Santlen magi kada fi hongdokpa karai fi hongba loiraga makhada kumlai hek ubaga karigumba amadi tawba adumak male Santlen gi sakfamse Santlen ima chalo lake Rita na hoi lolo ado napagi su hapuko halakhrabani Santlen oima Santlen su sakhumda jangki chalonba Rita na mathanta khanjai kari tawraba jano mana isuk sukthana halaklibasina atang su office halaklami Rita na mangbadu uraga atang na ima kaidore Rita na keshu tawdi ihe nache do chalon khibani nangi saruksu hapo hairucho atang na hoi atang su sakhumda prap janglai maithakta cha thangali chini kaukta kolaga Santlen fridge ta ngatharaga mangduna leibadu ubada atang ngakle maithakta thangaliba cha sisu sangom loina pathare cha pathabadu uraduna atang satsat chenchinduna gas tu muthatli atang chenchinbagi sahumduda Santlen su gyan khangta tarai gas manakta taha chenchilli Santlen as loina pathare sidi atang na pathadadi cha thangalaga wakhal khalaga leine kari bu khalino Santlen sum kainom khalambane atang na kari khaliba Santlen Hangreda nafi hongro cha thaknaba atang na hawdong mande nangi cha do hawna lulugo Santlen is hawdong mande kaina atang na khangde hawna lulu atang su mathakta hi hongba kakre ngayaki matung Santlen su cha puthorai makhoi pulap drawing room da famduna cha thai Rita na bema kidawrage nangbo ngasidi nasado yam hainingdana ui kanana kari haira age Mamagi wa tabada atang cha thakna Santlen da yengi Santlen noksinaraga kishu tawdi da ima Rita na nangna kishu tawdi hairabasu nangi maithong do yade ne nangi maithong du na takle nangna thawai nungai tre haibase hayune nangbu kaidawrage Loyana hayune ijabu kaidawrage sor sangna hondoklaga Santlen na hospital ki thawdok kumba wari lirami atang di sangningle Santlen na paisa pirami tabada atang na nangdi kaigi paisa piramli na ha yam puksal chawbro nangse asukui matam se nong mata nangbu thiraktraga moigi chiraba tanjadana karigi changlaga mateng panglurino Santlen khumde tumina lei Rita na hey adumaina nganganu ne phana oiduna su awana taraklaba matam dadi mateng pangnagadawni ichana sel mateng panglamido yamna fai Loyana Jenimsa lei harabanina akhoi su horela hayengla kari numitano ama chalurasi atang khon kan khalai kari gi chatoiba mi nataba mi gi wakhal machet ama fawa chendaba makhoi gi manakta kari gi chatoribano chatpa yaroi ko asi hairam laga atang sauna mathakta kakhatki Santlen na tablapna khumlai ima babum atang haibusu haibani makhoi gi manakta chatkumsi aina ngasi makhoi da sel pirambado aigi ima ipani haiduna piramba natte mi ama oina miyoibagi minungsi utuna piramba selne makhoi do aigi ifam dadi lamlan bi oikrabani aigi ima pabungdi nakhoi ani ne asi haiduna Santlen kaplai